Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka apeza mavoti 22. Yes guys, nkhani ili pano ndiyo kuti Matthews Mtumbuka komanso Newton Kambala amene wawa akuti zisankho zicha sizinaende bwino ndithu anabera ndiyebe kumabeya Mtumbuka kuti nkhani yonse ili momwemo tangopitiriza muonene video mpaka kumapeto nkhani yonse muitsata pano bwino. Thank you so much. Daliso Kabambe apeza mavoti 636. Ameneo anali Antendere Election Support Network. Simaganizo a munthutu inu mwina yanu ndiyena koma awa ndi maganizo atati kodi maganizo a Mulungu. Kambala to lead the party, Mtumbuka abwere pambuyo pa Kambala. Awatu maganizo Dapa amayang'ana mo pamthayi amene ma results amatuluka nkuluja Matthews Mtumbuka anayang'ana modabwitsa kwambiri. By the way, pano patangolandira nkhani pompano 20 minutes ago akuti UTM presidential aspirant Matthews Mtumbuka says results for the just ended convention in Mzuzu were rigged and amaterized. Mulimo sema kuma nkhani ndikuti kuberedwa akuti Matthews Mtumbuka akuti tu zisankho zija akuti zinaberedwa panali chinyengo sizinaende bwino, rigged. Matthews Mtumbuka. UTM convention organizers and Mtendere Electoral Support Network that managed the election process have outright dispelled the claim. Akuti ma-organizer a UTM ku convention kuja komanso a Mtendere Electoral Support Network amene amayendesa programu yo pa network pachanchane iwo watu abanga dispel the claim. Kama yoti zimene akunena zimene zozo claim imene akunena Matthews Mtumbukayo ayipanga trash kana zoti yana zaboza zimenezo. It's like aikana kuti yayi simene tu iwo akunenera. Guys, anyway, monitor for Mtumbuka Grivinia Kanjaula has claimed in an interview with Zodiac Online that several irregularities, including missing votes and harassment of monitors, played into the rigging scheme. So no, I mean, okay, jabwino kumene kujako kumakhala ma monitors, right? Ngatali yese jangata Mtumbukawo akabambe mkaliati ndani ose ajawo ndi anthu onena kuti amakhala ndi mamonita awo oyimira iwo okhala pamene kujako ndena onso akupanga claim kuti yayi sipanaliso bwino. Nde nthawi yomweyo before kulengeza marizasi ife tinakhala usiku mina around past 12 1 tiku diga zisankho marizatsi and analengezaso kuti izizi marizatsi hawa ndi okhazikika nda amene ife tawapanga makuti mulimo amene oyendesa zisankho anakamba choncho. I don't know iyeyo anali kuti Grivinia Kanjaula anali kuti. Okay, Mtumbuka has, however, said he will not protest the outcome and will continue serving the part. Okay, anyway. Akuti sudapanga mademo ayi. Akuti sudapanga mademo ayi. Kuti ntenda ayi. Akuti zikhala basi mmene zilimo. Koma still iyeyo sagwirizana nazo. Akuona zoti panaberedwa.
zimene zilondezo right munthu kumakhala mumtima ndi mangawa ngati amene wawo right komabe nkumakhalabe muchipani. I don't think it's a good idea. Komabe anyway muli mosemo kamano it's like we holding grudges kukhala ndizi grudge mitima anthu achipani chimodzi. Matthews Ntumbuka, what are you doing? Another candidate, Newton Kambala, through his spokesperson, Dr. Chidanti Malonga, says they will compile their concerns which they feel affected. Now so Kambala so kudzala ma spokesperson wao so ndithu akuti apanga compile ndithu aika pamodzi madandaulo awo onse ma concerns awo onse which they feel amene akumva iwo kuti affect zapanga affect especially ma outcome amene abwera. Guys mukuti kuyire mukuzuzuti bwanji sosomano zimabeba zinabeba inetu naziwa kuti kuyanga kumene kuchako awanso ndi akape. He was not even supposed to vice president say the Vice President Tumbuka stays patiently, blah blah blah. Hey, Matthews, consider starting. So and how I mean, wait. I think he. Mwina wenda professor. Oh, ndakumbukira. Anthu awa wait. Agwenda professor. Professor ina ake mbusa ina wake wizimai. Nauza kuti yowa. Akambala kala president. Antumbuka akala dati. Akala Mariana akala vice ake ndiebe I think ndikusakira na video imene ndikupasen miwonere. The only person who can say the truth and be trusted is Kabambe. Just support the winning candidate, you guys. UTM na nusu mufuna janisu aguru Amutumbuka 2 votes pa 632 mbweno wa mubelani zoma zikela khalaq kote mngatondeka ndale zikumba. Guys to be honest shilumbuka ndesindijeziwa komano ndi mapulika patoko ndi moyo patoko ndiebe muli musaku. My wish to learn. Yeah. Guru, siandale. Just get prepared for 2030. Madorate. Kulinkani ruku. Aguru, tieni, tigolelane. Wagana, president watu, witu Kabambe. Let's keep moving forward. Mpaka 21 votes. It can be true. Guys, okay, let me show you the video. Then after that, then do one the video. Imene anthu amene wawa amalonjezerwa ndi a prophet enake kuti awina. They turns out that's opposite. Guys, thank you so much, Malawi in the cameras. Like, share, subscribe, comment in the comment section. Mukhale ndithu pansi paena kuti muphunzire ati so that you can conquer. Kusonyeza kuti potential ilipo for you to conquer. Amen. Now we are going to the path of God. UTM again, part of God, not part of man. Munthu amatokani maganizo ake. Maganizo awo ndi a Mulungu. Kambala to lead the party. Si maganizo a munthu tu. Inu mwina yanu ndi ena koma awa ndi maganizo a ndani kodi? Maganizo a Mulungu. Kambala to lead the party. Ntumbuka abwere pambuyo pa Kambala.
maganizo